Ya. Halo guys, welcome back to my channel Tarki R. Sekarang aku sama adik aku kita mau olahraga, tapi sore. Kita olahraganya pakai raket guys. Maghrib tuh kata. Jadi kayak gini. Pertama, patah tangan. Ikutin kakak geser aja. Atas bawah. Terus. Satu. Aa. Udah. Udah. Sekarang biarin A. terus A no. A-nya nggak in frame. ya. Sekarang lanjut aja ke otot kaki. Ya, yang pertama taruh di bawah raketnya. Kita coba loncat-loncat langsung dua kaki. Dah. A mau, aduh. A loncat lihat. Jadi udah sampai sini dulu. Sebelum itu bye bye. Like,